5 kuruş para yatıramadan 3-4 saatte nasıl 800k güce ulaştım? Veya hatta bu oyunu hiç para basmadan oynanır mı? Ya çok az para basarken oynanır mı? Bu videoda hepsini teker teker size anlatırım. Birinci yani videomuz Whiteout Survival ile ilgili buradadır. O yüzden birer tane beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlardan da artık düşüncelerinizi yazabiliyorsunuz. Eğer ki bakarsak çok fazla ilgi gösteriliyorsa bu oyuna devamını gelecek içerikler. Bakalım neler yapacağız. Şimdi ben yıllardır arkadaşlar strateji oyunları oynuyorum. Buradan da bugün de tabii ki Whiteout Survival'ı oynuyoruz. Benim gücüm 769.775 gücüm var ve tabii ki fırın seviyemde 10 seviyedir. Hatta fırın seviyemde 10 seviye değil 11 seviyeye geçiyor. Peki bununla ilgili neler yaptık ya neler yapıyoruz? Şimdi ben bu oyuna ilk başında ben size bunu söyleyeyim. 5 kuruş para yatıramadım. 5 kuruş para yatıramadım derken arkadaşlar burada yükselt derken hatta burada kalıcı kilidi olarak bile 140 TL'lik bir paketi bile almadım. 2 günlüğünü de cevheri de hiçbir şekilde almıyorum. Peki burada farklar yani neler yapmamız gerekiyor? İlk başında kendimize bir rota çizmemiz gerekiyor. Bu rotayla ne olacak size söyleyeyim. Bu oyun tamamen fırın üzerine gidiyor. Yani fırınlarımız 30 seviyeye kadar gidiyor. O yüzden burada fırının altyapısı ne istiyorsa onu yapacağız arkadaşlar. Yani buradaki diğer arkadaşlar sağ olsunlar hepsini tabii ki yardımcı oluyorlar. Özellikle Black'te de söyleyeyim. Birkaç tane tüy verdi o yüzden bunlarla ilgili ben de videoları çekeceğim. Burada arkadaşlar bilmiyorum ranza var. Bu tarz şeylerden yani avcı kulübesi veya hatta diğer şeyleri vardır. Burada oyunun başında bunlara hiçbir şekilde odaklanmayalım. Ben de hepsine odaklanmamız gereken şeyleri de zannediyorduk. Ancak böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Yani burada bizim fırınımız ne istiyorsa onu yapacağız arkadaşlar. Gerekmesiller nelerdir? Onu yapıyorsunuz. Bu ilk başında. İkinci olarak birçok zamanında anahtarlarımız geliyor arkadaşlar. Bu anahtarları oyunun başında artık böyle bir şekilde bugün bir daha gösterme mesela açıyoruz. Bu açma sebeplerimiz de ben size söyleyeyim tabii ki çok basit bir şekilde hepsini teker teker size anlatırım ve birkaç tane komutanlarımız tabii ki çıkıyor burada ve hızlandırmayla. O yüzden oyunun başında eğer ki free to play'siniz ya pay to win'siniz ya balinasınız fark etmez bu anahtarları açmanız daha mantıklıdır. Günde 5 tane ücretsiz şu an gümüş anahtarımız var ve bunları da her gün açın arkadaşlar. Çünkü buradan da hem hızlandırma hem kaynak ve bu tarz şeylerde yani komutanlarımızın ya kahramanlarımızın yükseltmesi için gerekiyor arkadaşlar. Ve bize çok fazla bir şey kazandırıyor. Size bunları söyleyeyim. Ondan harici arkadaşlar asker eğitmektir. Yani buradaki gördüğünüz gibi birkaç tane yani belediye binası ya fırınımızı arkadaşlar yükseltirken yani 8 seviyeye 9 seviye yükseltirsem burada piyade kampı, mızrakçı kampı, nişancı kampı çıkıyor arkadaşlar. Ve böyle bir şekilde asker üretiyoruz arkadaşlar. Geri kalan 8 seviyeden sonra arena çıkıyor. Arena da oldukça önemlidir. Peki ben neler yaptım? İlk başında size söyleyeyim. İlk başında ben fırınımı yükselttim. Yani fırınımı ben hiçbir zaman boş bırakamıyorum. Fırının gerekmesini neler varsa sadece onları yapıyorum. Peki bu barınaklar ya bu diğer şeyleri ben niye yapmıyorum? Yani klinik ya barınak veya hatta kumur madeni falanı bunları niye yapmıyorum ilk başında? Büyük ihtimal ben böyle bir şey söylüyorum size. Burada eğer ki bunların herhangi birisini yükseltirsek burada kaynaklar istiyor. Yani burada gördüğünüz gibi bir ranzanın mesela arkadaşlar bir kaynak istiyor. Oyunun başında bu kaynaklar bizim ihtiyacımız vardır. O yüzden hiçbir şekilde harcamamanız burada bu binalarla bir mantığı yoktur. İlk başında bunları size söyledim. İkinci olarak VIP'nin üzerine geliyorum arkadaşlar. VIP bu oyunda yani Palmo Survival'da VIP diğer oyunlar gibi çok da bir önemi yoktur. Tabii ki kesinlikle ve kesinlikle burada yani piyade yani buradaki yine de VIP seviyelerimiz önemlidir. Örnek veriyorum mesela burada arkadaşlar benim söylediğim şey buradaki inşaat hızı mesela %10 veriyor. Zaten oyunu ilerledikçe inşa hızımız yükseliyor ama buradan da %10 inşa hızı yani size çok şeyi kazandırabiliyor. İkincisi olarak burada bir ekip daha çıkartabiliyoruz. Yani VIP 5'te ve VIP 6'da intikal sırasını yani bir kıta daha fazla çıkartabiliyoruz. O yüzden VIP 6'ya kadar gerçekten çok önemli. Elinizden geleni yapın ve burada VIP 6 olmaya çalışın. Bu oldukça önemlidir. Ben bunu da yaptım.
Ondan sonrası burada sıralamalarımızdan, lider tablolarından ben tabii ki ilk başında başladığımdan arkadaşlar, yani burada bizim Türkiye saatinde yatmamızdan çok da iyi bir birlik bulmamız şarttır. Ancak ben bulamadım ve 4. seviye birlikte, yani 4. kısmında kaldım. Ancak ben böyle duramıyorum arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi ben chatlerden, yani kişisel olarak yazıyorum arkadaşlar. Ve burada artık buradan hangisi istiyorsa oraya geçiyorum. Mesela burada arkadaşlar ben ikinci birliğe yazmışım ki sen beni kabul edebiliyor musun? Ben de bütün kozlarımı ortaya çıkacağım. Ben bir içerik üreticiyim ve tabii ki içerik açmamız lazım. Ve buradan da adam da bana cevap vermiş. Merhaba, birkaç üye için yer arıyoruz ama seni aklıma tutacağım mesela. Arkadaşlar hiçbir şekilde duramam. Diğer arkadaşlar da yine aynı şekilde yazıyorum. Yani diğer birliklerden herhangi birisi olursa daha iyi bir birlik olmak daha mantıklıdır. Bunun sebebi nedir? İttifakta burada sandıklarımız vardır arkadaşlar. Baynalar, krakenler, az para harcayan oyuncular burada ne kadar paket çekiyorsa bize hızlandırma ve bu tarz şeyleri kazandırıyor. O yüzden böyle bir şekilde de bunları da yaptım. Burada sürekli fırınımız 8 seviye veya 9 seviyeye geçtikten sonra arkadaşlar buradan da tabii ki teknoloji araştırması geliyor. Burada teknoloji araştırmamızda 3 kısmımız var. Büyüme, ekonomi, savaş. Büyüme ne anlama geliyor arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Büyümede teknolojimiz gayet güzel bir şekilde veriyor. Mesela araştırma merkezinin araştırma hızını artırıyor arkadaşlar. Araştırma hızı 1.30. Mesela 3 kısmında. Burada mesela kamp genişletmesi veya eğitim araçları mesela birliklerin eğitim hızını artırıyor arkadaşlar. Buradan yine de söylediğimiz gibi mesela burada alet geliştirmesi vardı. Araştırma merkezinin araştırma hızını artırıyor arkadaşlar. Ve buradan da böyle bir şekilde ben sadece büyüme kısmına gittim. Dikkat edin. Buradan da oyunun başında yani ekonomiye ve savaşa, ekonomiye de gidebiliriz aslında. Buradan da avcı kulübüsündeki mesela et üretimi artırıyor arkadaşlar. Burada 26 saniye güç basıyorsunuz arkadaşlar ve güç kazanıyorsunuz. Yani 1K güç de 1K güçtür. Aslında bunları küçük kısımlarında böyle bir şekilde hepsini 1-2 yapabiliyorsunuz. Artık yapabileceğiniz kadar, yani 26 saniyeler, çünkü bunlar hiçbir şey sana kazandıramıyor. Ve buradan da tak tak diye basarkeniz arkadaşlar burada bu tabii ki teknolojilerimizi de yükseltebiliyoruz. Ancak benim bütün gücümü burada buralara veriyorum. Niye? Oyunun başında birçok araştırma var, birçok eğitimim var ve bunlar gerçekten çok önemlidir. O yüzden büyüme kısmı benim için önemlidir. Mesela araştırma burada, alet kurma. Bak, alet geliştirme yine de araştırma veriyor. Mesela alet kurma, mesela inşa hızı veriyor arkadaşlar. Ve bunlar benim için oldukça önemli. O yüzden teknolojiyi de hiçbir şekilde aksaltamıyorum ve elimden geldikçe buraları yükseltiyorum. Ancak burada büyümeye buraya kadar geldiğimde araştırma merkezi seviyesi 8 seviye olmalıdır. Benim 2 tane kuyruğum yoktur. Yani 2 tane kuyruğum olmadığı için de buradan da 2000 cevheri günlük vermeme hiçbir manası yok. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Küçüklerden başlayacağım ve sonra da artık büyüklere geldiğimizden tabii ki onları da yaparız arkadaşlar. O yüzden araştırmayı da böyle bir şekilde yaptım. Geri kalan ve yardımlarımı da basıyorum arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Bu oyundan en önemli şeylerden birisi oyunun başında tabii ki keşiftir. Keşif oldukça önemlidir. Niye? Bize arkadaşlar hem çelik veriyor hem de XP kitabı veriyor. XP ne anlama geliyor? XP komutanları yükseltmesi ya kahramanları yükseltmesi için tabii ki ihtiyacımız var. Ve buradan da çelikte hem araştırmalardan hem binalardan ihtiyacımız vardır. O yüzden buraya en yüksek seviye kadar gelin. Yani burası neredeyse bir sınırsızdır arkadaşlar. Ne kadar yükseltirseniz o kadar iyidir. Ben bütün gücümü buradan kullanıyorum ve şu ana kadar yani 4 saatte ben 120 kısma kadar geldim. O yüzden bunu da böyle bir şekilde yaptım. VIP'me şu an herhangi bir cevher basmadım. Çünkü bu oyunda cevher de oldukça fazlasıyla geliyor. Ve 50 güne kadar biz cevherlerimizi saklamamız gerekiyor. Bu cevher saklamalarda arkadaşlar sağ olsun dediler ki cevher harcarsan burada 50. gününde, yani bir krallığın ya bir eyaletin 50. gününde bir rolet geliyor. Ve rolet çarkfelek demektir arkadaşlar. Roletle biz oynayacağız. Orada cevherlerimizi yatırmamız gerekiyor. Yani burada VIP'ye çok fazla odaklanmayın arkadaşlar. Bu da oldukça tuhaf ve ilginç bir şeydi aslında. Kamplarımızı hiçbir şekilde, yani mızrakçı kampı, piyade kampı veya hatta nişancı kampı hiçbir şekilde az buz bırakamıyorum. Burada en önemli şeylerden birisi de Fener Kulesi. Fener Kulesi burada gereken görevleri veriyor. Ve bu görevleri tabii ki biz bitirmemiz gerekiyor. O yüzden hepsini yapıyoruz. Şu an ben burada gücüm buna yetmiyor. O yüzden şu an burada bekleyeceğim. Biraz daha komutanlarımı falan yükseltirken yapıyoruz.
Burada önemli şeylerden birisi de tabii ki burada arkadaşlar enerjidir. Şef enerjisi oldukça önemlidir. Oyunun başında dünyaya geri geliyorsunuz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi hayvanlardan, en yüksek hayvanlardan arkadaşlar saldıracağız. Ve saldırdığımızda burada gördüğünüz gibi 310 XP, 38k yiyecek, odun ve buradan da gördüğünüz gibi kömür veriyor. Ve bunlar oldukça önemli. Ama burada dikkatinizi çeken gerçekten kıtalarımız çok yavaştır. Yani bu yavaşlık benim neredeyse canımı okutuyor arkadaşlar ve sabrımı zorluyor. O yüzden bunu da böyle bir şekilde yaptık. Tekrardan ben buraya geliyorum. Şehrim içinde ben kahramanları altın anahtarlarda veya gümüş anahtarlardan çıkartıyorum. Bizim burada 5 tane kahramanın seviyeleri yükseltebiliyoruz. 5 tane kahraman ne içindir arkadaşlar, size söyleyeyim. Burada ne kadar keşife girersek burada keşifte görüyorsunuz 1 kıta, 2 kıta, 3 kıta, 4 kıta, 5 kıta. Yani bu 5 kıtayı artık nasıl kullanıyorsak önemlidir. O yüzden 2 kıtamızda ben piyadeden savunmaya çalışacağım. Yani burada her ne kadar da birisi mavi olsa, çünkü şu an komutanım yoktur. Geri kalanlarda tabii ki okçular ve mızrakçılar oldukça güçlü, sağlam hasar veriyorlar. O yüzden böyle bir şekilde piyadelerin arkasında koyuyorum ve savaşa başlayacağım arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde buradan da yükseleceğim. Barbarları, zaten hayvanları size söylediğim gibi hayvanları kesiyorsunuz ve orada size gereken ödüller geliyor arkadaşlar. Ama ondan hariciyle sistemden birçok daha hediye kodları vardır arkadaşlar. Yani oyun kendisi kodlar veriyor ve bu kodlarla birçok daha hızlandırma ve şey alıyorsunuz oyunun başında. Onları da kesinlikle ve kesinlikle aldım. Burada dikkatinizi çeken böyle bir şeyler var arkadaşlar. Diyorlar ki fırının açık olması veya açık olmaması çok da bir önemi yoktur yani. Açarsınız da ya kapatırsınız da pek de fazla bir önemi yoktur. Ama açtığımızda arkadaşlar özetle buradan maliyeti vardır. Yani 14 tane tabii ki burada kömür dakikada yiyor arkadaşlar. Bunu da size söylemek istiyorum. Ama açarsınız bence daha güzel oluyor. Biraz daha grafikleri falan basit oluyor. Bilmiyorum ne kadar doğru veya yanlışsa, onları da siz bana söyleyebiliyorsunuz. Belediye binamız ya kampımız 10 seviye geldikten sonra buradaki bu çubuklar çıkıyor. Bu çubuklardan bizim her şeyi buradan görebiliyoruz. Çevre ödüller veya herhangi bir şeye gerekiyorsa buradaki bunlardan alabiliyoruz arkadaşlar. Ve burada eğer ki bir eksiğimiz ya birimiz ya herhangi bir şeyimiz çalışmadıysa burada boşta direkt gösteriliyor ve biz de bunlara yapabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok da basit bir şeydir. Ben burada eğer ki hangi paketleri çektiysem ya birinci günümde hangi paketleri çektiysem ya çekersem ben size söyleyeyim. Çok basit ve nadir bir şeydir. Bunu sadece şu an yani bir o başlangıç olarak, yani videonun başlangıcı olarak söylüyorum arkadaşlar. Buradaki paketlerimizden bunların hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Yani aslında benim için bir şey ifade etmiyor. Burada 7 günlük bir paket bu etkinliktir, paketi yoktur. Ama böyle bir şekilde yapabiliyoruz. Satın almalardan bu paket hiçbir işe yaramıyor bence. SSR kullanma, yani bir efsanevi komutan da olsa ya kahraman da olsa benim için bir önemi yoktur. Hangi oyunlar ve hangi teklifler mantıklıdır? İlk satın alımından buradan bir şey yok. Bankadan böyle diyor ki günlük %5 kilidini aç. Bu ne olacak mesela? Burada kilidi açıyorsunuz. Yatırım süresi 1 gün. Günlük kazanç %5, minimum yatırma 100 elması harcarsan burada bu paketi açarsan daha mantıklı oluyor yani sizin için. Bunları da size söyleyeyim. Burada şef kararları var. Şef kararları günlük, yani 24 saatlik, burada yıldızla beraber oluyor. Memnuniyetle, yani krallığın memnuniyeti ya şehrin memnuniyeti ile olacak burada. Ne veriyor? Mesela örnek veriyorum. Buradaki diyor ki şef kararı etkisi. Tüm iş sahandaki savaşçılar 48 saat çalışma zorla savaşma rağmen tüm savaşçıların eksi %10 ruh hali oluyor. Bekleme süresi 8 saat. Yani burada bunu basıyorsunuz arkadaşlar. Ruh halimiz bir tık daha yükselecek ve böyle gördüğünüz eksi 10 oluyor mesela burada. Ve galiba daha fazla çalışıyorlar. Yani burada gördüğünüz gibi. O yüzden bunlar da önemli. Burada gelen kutularımız var. Ne olacak, ne olmayacak? Cevherler, bazı ödülleri buradan da alabiliyoruz arkadaşlar. Etkinlikleri hiçbir şekilde aksaltmayın arkadaşlar. Takvimimizde etkinlikleri gösteriliyor. Buradan da mesela acemi büyümesi. Burada aslında benim bu kadar güç basmamda burada şu toplam gücünü 4 milyona yap. Yani 6 günde 4 milyon güç yapacaksınız ve böyle bir şehir temayı da alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki şehir temanın buff'ı da kaynak toplama hızı %5'tir. Bunları size söyleyeyim. Geri kalanı herhangi bir şey varsa tabii ki kahramanlarımızda. 5 kahramanı yükseltiyoruz ama aynı seviyede.
dengeli bir şekilde yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Ve bunları asla unutmayın. Daha fazla güç kazanması için böyle bir şekilde yani kahramanları böyle yükseltirsiniz, daha fazla olacak. Burada bunun da harici arkadaşlar bir kahramanı bir seviye yaparsınız ya bir yıldız yaparsınız ya iki yıldız yaparsınız. Burada bazı şeyleri size kazandırıyor. Örnek veriyorum, buradaki bir komutanımız mesela burada. Bu komutanı açtık, birinci yıldızı açtık. Bir kitap geliyor arkadaşlar. Kitap geldiğinde burada birinci seviyede bize 50 cevher veriyor. İkinci seviyeye girmişiz. Buradan da 50 cevher alıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir şekilde cevherlerimi de topluyorum. Burada gördüğünüz gibi yetenekler var arkadaşlar. Hangi yeteneği hangi kahramanlara yükseltiyorsunuz? Sadece 3 kısım, yani 3 çeşit kahramanımız var. R var, SR var ve SSR, yani efsanevi oluyor. O yüzden bunlara da dikkat edelim. Çünkü burada hangi kahramanımıza ne kadar güç basacağımız sadece mantıklıdır. Bunlarla ilgili de tabii ki yakında videoları da çekeriz ve buradan da söyleriz. Hızlandırmalarımı falan oyunun başında ben pek fazla tutamadım. Yani hepsini harcıyorum ki gücüm yükselsin. En azından birinci birlikte olayım. Yani çok da bir fazla bir hızlandırmam yoktur aslında. Gördüğünüz gibi eğitim 10 saat, inşa 2 saat 39 dakika. Birlikte de hızlandırması 4 saat ve 5 saatte araştırma hızlandırmamı vardır. Ve ilerideki zamanlardan daha fazla olacak. Diğerlerden de tabii ki jetonlarımız vardır ve bu jetonlarla kahramanlarımızı yükseltiyoruz. Bonus da burada ne veriyor? Hedef intikalden birlikleri geri çağırıyor. Yani bunu bastığınızda kıtanız tekrardan geri geliyor bir anda galiba. Ve buradan da hızlandırmaları da böyle bir şekilde gösteriliyor. Oyunun başında böyle bir şey söyleyeyim. Günlük görevlerimiz var. 40, 80, 120, 160, 215, 270, 325 ve buradan da gördüğünüz gibi birçok daha ödülü alabiliyoruz. O yüzden bu etkinliği de asla ve asla kaçırmayın. Ya buradan aslında bir tık daha şeyleri de söylersek arkadaşlar, burada tekliflerden mesela ilk Mythic'te burada ilk satın alımı da buradan da böyle bir şekilde vardır. Ancak buradan evet burada en önemli paketlerden birisi inşaat sıra paketi, yani 150 liralık bir paket çok önemlidir. Buradan da en önemli paketlerden birisi de bu etki, bu pakettir, yani intikal sıra paketi. Buradan bir tane de buradan şafak sefer takımı veriyor. Bunlar çok da bir önemi yoktur aslında. 8 seviye bir fırınınız olursa %51 indirim bir paket geliyor. Bunu alırsınız da tabii ki birinci ayda sağlam bir şekilde size fayda sağlanıyor. Normal paketleri hiçbir şekilde anlatamıyorum. Buradan da tabii ki Molly'nin kontağını tamamen fullleyebiliyorsunuz buradan parayla. Yani bu bir paralı komutandır arkadaşlar. Geri kalanı ben göstermem size. Ve buradan da tabii ki fırınımız ne kadar yükselirse o kadar buradan cevher alıyoruz. Yani bu oyunda eğer ki uzun vadeli oynuyorsunuz, her ne olursa olsun 1000 TL'lik bir paketi alıyorsunuz ve 210k bir cevher alıyorsunuz. Yani 210k elmas alıyorsunuz ve rahat bir şekilde bu sizin gelişmenize bence daha fazla yardımcı olacak. Buradaki paketlerde pek de bir anlamı yoktur aslında. Ve ben böyle bir şekilde arkadaşlar 800 güce neredeyse ulaştım. Rahat bir şekilde hiçbir şey yapmadan, sadece böyle tıkır tıkır zevkiyle 5 kuruş para yatırmadan, sıfır yatırımıyla ben buraya kadar 800k güce ulaştım. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer ki herhangi bir yanlışlık ya herhangi bir şey varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atmayı asla ve asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.